Hello, sati khan. Etia ami etu video dikhai dia toh cash card holder khan na, kon kon eKYC karne dukh pa ase, etu khan nimite etu video toh bana ase, toh bhal para sai lobi. Acha, first toh eneka koribo, ami khan Play Store te jai kena etu Indian Oil, Indian Oil la apps bisaribo Play Store te. Eneka kuri kena Indian Oil One etu ulabo. To ami tu etu install kuri kena ase, etu pra etu dikha di ase. To etu Indian Oil One apps to etu install kuri kena, etu open kuri kena jabo. Eneka jai kena etu eKYC update kuribole bi dia ase, aru booking khan bi sabole pare, aru refill order bi ami khan nijor kuribo paribo. Etu pra etu khan sob option, etu refill order bi dikha ase, etu family booking bi dikha ase, aru booking history etu khan bi sabo paribo, aru eKYC bi ami khan nijor update kuribo paribo. To yate ami khan nijor kuribo paribo. Acha, to etia to ami eKYC karne dikhai dibo. To eKYC te ami khan jabo. To login to Indian Oil yate jabo ami khan. Aro enable now te jabo. To etia to eneka ase. Kon kon etu register kura nai, etu notun khan tu etu ami khan nijor register kuri kena jabo paribo. Etu register te jaise koile, etu khan ami khan etu password bi notun khulibo dibo, aro ami khan etu phone number aro etu email etu khan lagai kena jaise koile option dia ase. To ami khan nijor kuribo paribo. To notun khan to register now te jai kena, register now te jai kena ami khan la phone number halibo, email halibo, eneka kuri kena acha, eneka ami khan mobile number lagabo, aro email laga piche te yate jai kena etu agree te jai kena aro ami khan continue kuribo. To mobile number to already exist ase, registered ase. To acha, etu ami to sob password khan create kuri dishe. Etu pra etia to login kuri kena eneka jabo. Login kuri kena jabo. Aro eKYC to yate jabo. Eneka. To yate jabo. Yate jai kena etu yate dababo. To yate dabai kena etu kiba kuribo. Yate jabo. Eneka kuri kena etu Aadhaar Face RD etu bi install kuri kena rakhibo lage ami khan. Eneka. Eneka etu Aadhaar Face RD bi, etu bi important ase, etu scanning karne. To eneka download kurishe, eneka installing kuri kena, eneka tai di ase. To etu Etu tu install kurishe. Etu back kuribo. Eneka back kuri kena aro sabi eneka face. To etu allow kuri kena eneka kuribo. Cho. To etu "I'm aware of this advisories" etu click kuri kena yate jabo. Eneka kuri kena nijor la face scan kuribo paribo. Eneka kuri kena eKYC to update kuribo paribo. Eneka back jabo. Eneka kuri kena aro etu refill order to yate jai kena kiba kuribo. Cannot proceed, dear value customer, your booking number has been invoiced and will be delivered shortly. Etu tu ami booking kuri kena ase, etu pra eneka dikhai di ase. Aro booking history bi ami khan yate sabo paribo. Eneka kuri kena etu la tu last refill kuri kena loa tu etu dikhai di ase. Aro etia order kuri kena thaka tu etu dikhai di ase, invoice kuri kena ase. Eneka ase. Thank you. Sob manu logote thank you.